Galatiate kianga Paul laikhak, bung 1. Chibai bukna. Paul, Jesu Khrist leh misi laka kipan a kaihtouhpa Pathian ziak a sawltak, mihing sawlkhiak hilou, mihing vang a leng hi samlou, leh ka kiang a unau om tengtengte'n Galatia gama saptuamte kiangah, Pa Pathian leh i Toupa Jesu Khrist a kipan hehpihna leh khamuanna na kiang uah om hen. Aman i Pathian leh Pa deihdan in tulai khovel gilou tak laka a hon suahtaksak theihna dingin i khelhnate adingin amah amah a hong kipe ta hi. Pathian kiangah thupina tangtawnin om hen. Amen. Tangthupha dang omlou. Khrist hehpihna ziaka nou hon sampa huchi guia tanchin hoih tuamlam a na kisuansan uh lamdang ka sa hi. Tanchin hoih dang om ahi kei a, noumau hon hihbuai in Khrist tanchin hoih hihlamdan ut kuate hiam a om uh ahi zaw hi. Himahleh koumau hiam vana kipan hong suk angel nangawn in leng tanchin hoih na kiang ua ka gensa pen lou ngal uh tanchin hoih dang himhim hon na hilh ta a om uleh hamsiatin om uhen. Tuma a ka gen bang un tua gen nawn ding ka hi. Tanchin hoih ka muh pen lou ngal uh tanchin hoih dang kuamah peuh in nou a hon hilh leh hamsiatin om hen. Ahihleh tuin mihing maipha hia ka zon Pathian a, ahihkeileh mihing ahi maw lungtaisak ka tup, mihing ana lungtaisak lel ka hitaleng Khrist sikha ka hi kei ding hi. Paul tanchin hoih gen. Huchiin unaute aw, ka tanchin hoih gen pen mihing apan ahi kei chih ka hon theisak hi. Mihing kianga kipan a ka muh leng ahi kei. Mi hon hilh leng ka hi sam kei. Jesu Khrist kilakna ziak a mu ka hi zaw hi. Judate sabiak dan, nidang laia omdan na thei khin ta ngal ua, huchia Pathian saptuamte nakpitak a sawi in sukchimih i ka na sawm gige hi. Kua huan ka pipute thugousiah tungah phatuam ka ngaihtuan khol ziakin Judate sabiak dan lamah ka chipihte laka ka khanvual tampi ka na khing ta hi. Ka nu gilsung akipan a hon hihtuampa leh a hehpihna ziaka hon sampa Pathian in Gentailte laka ka hilh theihna dinga ama tapa lungkim taka keimah a a kilaksak laiin sa leh sisan toh kidong louin sawltak ka hih ma a sawltak ana hisate kiangah Jerusalem a hoh tou tuan louin Arabia gam ah ka paimang pah a, huan Damascus ah ka kik nawn ta hi. Kum 3 a bei nungin Kephas veh dingin Jerusalem ah ka va hoh tou a, a kiangah ni 15 ka tam hi. Sawltak dangte Toupa unau Jakob kia lou ngal kuamah ka mu kei hi. Na kiang ua ka thugelhte ngai dih ua, Pathian mitmuh ah ka zuau kei hi. Huai nungin Syria leh Cilicia gam ah ka pai hi. Judea gam a saptuam Khrist a omte mel theih ka hi nai kei lai hi. Tuma lam a khatvei ginna thu sukchimit tum a hon sawipan tuin huai thu gen zota chih mi gen kia ka va za uhi. Huan keimah ziaka Pathian a pahtawi ta uhi.